Negosiante OB iha merkadu Manleuana no Comoro prontu selu taxa ba Estadu, maibé governu presiza kria kondisaun apropriadu. Negosiante sira ne'ebé hala'o sira-nia atividade negósiu iha merkadu Manleuana hodi fa'an OB prontu selu taxa ba Estadu, maibé governu presiza kria kondisaun hadi'a fasilidade públika sira ne'ebé iha, nune'e bele fasilita negosiante no vizitór sente konfortavel, tanba fasilidade públika ne'ebé mak governu konstrui hodi fasilita negosiante sira iha merkadu Manleuana kuaze aat hotu ona. Tanba ne'e negosiante iha merkadu Manleuana preokupa ho fasilidade hanesan hariis-fatin no bee moos. Ho kondisaun hirak-ne'e negosiante sira ne'ebé fa'an OB hateten sira prontu selu taxa hodi kontribui ba Estadu, maibé Estadu mós presiza hadi'a kondisaun merkadu antes aplika taxa. Durante ne'e seidauk selu, maibé ami rona isu ne'e dehan selu duni, maibé sira to'o agora governu seidauk haruka selu. Karik governu dehan selu, ami kontribui selu tanba ida-ne'e ba ita-nia nasaun. Atu iha ne'ebé de'it mós, ema ida tenke kontribui ba nia nasaun duni, ne'ebé ami prontu atu selu wainhira kuandu governu haruka atu selu. Selu taxa ida-ne'e, ne'e ami apoia de'it, maibé Estadu mós tenke kria kondisaun ida ne'ebé di'ak ba ami. Hanesan hariis-fatin, fatin ida ami fa'an ba, ne'e, fatin ida ami fa'an ba ne'e, ne'e para hanesan ami tuur mós iha fatin ida ne'ebé di'ak, fatin ida ne'ebé seguru ba ami. Ne'e mós, ida-ne'e tuir fali, mais ou menus tuir fali ami-nia rendimentu. Depende ba ami-nia rendimentu. Sira mós tenke kontrola, hanesan ami-nia rendimentu sa'e, ami selu tuir ida-ne'e tun, entaun selu tuir ida-ne'e bele. Ami bele selu maibé Estadu tenke, governu tenke fó fatin ba ami, ami tuur halo di'ak, bee ne'ebé ne'e ami bele selu. Bee tama husi ne'ebá, ami roupa bokon hotu ami sei la hetan osan, ne'ebé ami seidauk atu bee selu taxa. Fatin hanesan di'ak, bee boot sira halo fó ami di'ak ona, ami bele selu taxa ona. Husi sorin seluk negosiante OB iha Moris Foun, Kampung Baru informa, sira fa'an OB iha fatin ne'e la selu taxa ba governu, maibé kada fulan sira selu ba rai-na'in, tanba ne'e atu selu taxa ba governu ka lae ne'e rai-na'in mak hatene. Komesa ami fa'an iha 2019, ami selu ba rai-na'in. Ida-ne'e ha'u mós ladún hatene ba ida-ne'e, tanba ne'e só rai-na'in mak hatene, ami só hatene mak fa'an de'it. Ami prontu desizaun husi be Estadu ninian, ne'e kan ami selu taxa tiha ona ba be rai-na'in ka lae. Tanba rai ne'e kan la'ós be ami-nian, ida-ne'e kan ami fa'an buka moris ne'e be ami fa'an de'it ba selu ba rai-na'in ne'e. Karik, Estadu mak dehan selu ba Estadu, entaun ne'e tenke sira ko'alia ho rai-na'in. Negosiante sira ne'ebé fa'an OB iha Comoro kada fulan obrigadu selu dolar 30 ba rai-na'in, maibé tuir informasaun ne'ebé GMN asesa katak daudaun ne'e rai-na'in hasa'e tan presu husi dolar 35 to'o dolar 40. Dilma Suzeti, GMN.